Si no te gustan los datos aburridos sobre animales, pero te encantan las sorpresas increíbles, entonces esto es para ti. ¿Listos? Vamos. Dato número 1. Los avestruces son las aves más rápidas en tierra. Pueden correr hasta 70 kilómetros por hora. Dato número 2. Sus ojos son más grandes que sus cerebros. Literalmente. Dato número 3. Los avestruces no entierran sus cabezas en la arena. Eso es un mito total. Dato número 4. Ponen los huevos más grandes de cualquier animal vivo. ¿Alguien quiere un omelette gigante? Dato número 5. Solo tienen 2 dedos, no 3 como la mayoría de las aves. Bastante impresionante, ¿verdad? Si aprendiste algo nuevo, dale me gusta, deja un comentario y suscríbete para más datos geniales.